Amahoro y'Imana abane nawe nshuti mwene data mukunzi n'ubuntu Imana kugiriye kuba ukiri muzima kugeza kuri uyu munsi. Iyi tariki nivyo gushimira Imana cyane. Rero ndifuza ko dusangira ijambo ry'Imana. Imana yashize ku mutima wanje kandi nizera ko riza kugufasha. Rero mu buryo bukomeye cyane gose kuko ni ijambo ritegura umutima w'umuntu, ubugingo bw'umuntu. Ikintu kitandukanye umuntu n'Imana n'icaha. Ubundi urukundo rw'Imana ni runini, ruragutse cyane ku buzima bw'umuntu. Imana iradukunda cyane kandi urukundo rwayo ruragutse cyane gose kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi niko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Ntago twacunguwe gusa kubw'Imana ikomeye cyane ifise imbaraga nyinshi, ariko kubw'urukundo yadukunze. Ntitwacunguwe kubera ko twari abantu beza cyangwa se twari tubikwiriye, but the love of God, urukundo rw'Imana, because he loved that so much, that's why we are saved. Nico gituma twacunguwe. Imana idufashe cyane kandi idutabara. Rero ndagomba uyu munsi nganira ku caha gatoya. Icaha ni ikintu gitwara amahoro. Nta caha na kimwe ushobora gukora ngo utekane mu mutima. Reka ndakubwira, ushobora gutekana uyu munsi ariko ntuzotekana igihe cyose, kuko nta mahoro ku munyavyaha. Iryo jambo nifuza yuko tuganiraho. Nta mahoro ku munyavyaha. Birashoboka kumbure ko muri uyu munsi ubu ukurikiranye iyi video hari ibyaha byinshi bibosha ubuzima bwawe, kandi hari ibintu ufata nk'ibisanzwe kandi ari icaha. Nagira ndakubwira, ibyo uri kuracamo byose n'ibyo uri kurakora byose, umenye ko bizokugira kwingaruka. Umenye ko imbere hari aho uzogera ntuharengane. Uyu munsi urakora ibyaha uko wumva ushatse, Imana igahora. Biravuga ngo ibyo urabikora nanje nkahora. Ukibaza ko mpanye nawe gose, ariko nzoguhana byose ndabishira imbere y'amaso yawe ko bikurikirana. Mwami Yesu agufashe cyane kandi Yesu agushoboze. Birashoboka kumbure ko wagendeye mu ntege nke, kandi kugwa si bibi, birashika birabaho ku muntu wari we wese, ariko kukaguma hasi nivyo bibi cyane. Nimba waraguye bigashika ukagwa mu caha, it is your time. N'umwanya wundi Imana ikugiriye ubuntu bwo gusubira kugukomeza, bwo gusubira ku renewinga no kugarura ubwiza bw'Imana mu mutima wawe. Icaha kidushira kure y'ubwiza bw'Imana. Adamu na Eva bari mu bwiza muri presence y'Imana, ariko bamaze gukora icaha baja kure y'Imana. Icaha kandi nikidutandukanya n'Imana gusa, ariko kizana timidite imbere ya presence y'Imana, kizana gutinya ubwiza bw'Imana. Ni benshi bakora ibyaha bamaze kugwa mu byaha, bakumva baratinye presence y'Imana. Noja gusenga ndumusambanyi uko, noja gusenga ndumunyabyaha uko, cyane hari n'abarinda bakagenda. Mugabo ntubwire ngo uko confidence wari ufise imbere ya presence y'Imana no gutegeka abadayimoni no guhagarara mu gakiza ko bibandanya kugira wa muvuduko nkuko wari ufise utarakora icaha. Rero ni wakora icaha ukaba warabimenye ko wakoze icaha, kandi ntugikora ngo biyobegwe ko wakoze icaha. Ahubwo this is your opportunity to change, no guhindura no guhindukiza. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 51 ku murongo waho wa mbere. Haravuga ngo, ngirira ikigongwe Mana yanje kubw'insinzi y'imbabazi zawe, usibanganye ibicumuro vyanje, unyuhagire gose, ukugabitanya kwanje unyoze icaha canje. Kuko nzi ibicumuro vyanje, icaha canje cama imbere yanje na ntaryo. Mwami Yesu adufashe cyane. Ngirira ikigongwe Mana yanje, usibanganye ibicumuro vyanje, kuko icaha canje cama imbere yanje na ntaryo. Nagira ndakubwira, urashobora gukora icaha ukiyumvisha amahoro, ukiremesha, ukiturisha mu mutima. No, ntugane no kwiremesha no kwihesha amahoro no kwiyumvisha kari okay. No, is not okay. Bwira Imana, fukama, vuga yuko wacumuye, bwira Imana ko wacumuye, atura, speak out. Tell your God to forgive you. Bwira Imana ikweze, kuko ico caha warakuye mwinda, warakoroye inda, warakoze ibyaha bitandukanye, waguye mu busambanyi, you committed a lot of sins, warakoze ibyaha byinshi, kandi ibyo byose byagushize kuri ya presence y'Imana. Nagira ndakubwire, inyuma y'ibyo tubona nk'ari byiza ku buzima bwacu hariho kuzociga urubanza. Nimba atacaha wagirizwa mu mutima, it's okay. Ariko nimba hari ijwi rikwakiriza icaha mu mutima, tell God to forgive you. Bwira Imana ikweze, bwira Imana kubabarire, bwira Imana gutunganye. Hanyuma ufata ingingo yo guhindura, ufata ingingo yo kuja kure y'icaha. Paulo yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo Yesu ankomeza, aminkomezi. Rero ntabwo uzokwishoboza kunesha icaha
yesu atagushoboje. Imana iguhe gushobora kunesha icaha no kugitsinda no kukigendera kure. Nitezuwera Justin niwe mwari kumwe muri kino kiganiro. Yesu agushoboze kandi agushigikire. Mana ndamusengeye, ndamusaba imbabazi, mugirira imbabazi mweze kandi umutunganye. Yarakoze icaha, yaracumuye, yaragenze muri byinshi bitandukanye, yarirengagije ubuntu bwawe, aja kure presence yawe. Mugirire ikigongwe, umweze kandi umutunganye, ko amasaha arengana abona ubwiza bwawe n'imbabazi zawe ku bugingo bwiwe, mu izina ryawe ryera kandi twizigiye, amen. Imana ibaha umugisha. Umuntu wese agira icyo akoze kubw'iki gikorwa, Yesu abahezagire. Mushishikare gupartaja no gusangiza abandi ubutumwa bwiza kugira ngo barushirize guhezagirwa. N'umuntu wese asengera kino gikorwa, n'umuntu wese agira icyo akikoze mu buryo butandukanye. God bless you.